Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu ration card laga opor te kunba beneficiary khan najania khan para tu hoile ration card verified hoise na nai, e-KYC etu tu online te kina check kuribo paribo, eneka hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu laga video opor te tu poila laga bi banai dina thakibo. Etu tu hoile kunba sa khan tu hoile etu tu already sai kena thakibo, hoile bi notun khan para tu hoile ekta video banai dibi na, etu e-KYC tu verified hoise na nai, etu family members laga e-KYC tu kineka verified hoise koina kina check kuribo paribo, eneka hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu karne e-KYC tu hoile members laga, family members laga tu kineka check kuribo paribo, e-KYC verified hua tu koina etu short para etu video banai na ase, ekelog sabo. E-KYC verified hoise na nai koina kina check kuribo koile tu apni laga mobile phone te ration card laga apps tu thakibo, tate tu hoile Mera Ration koina thakibo, etu tu apni khan tate download kuribo lage, ena kurina check kuribo tate. Etu download kura piche te tate option tu ena pabo, login with koina, tate tu hoile beneficiary laga login ekta thakibo aro department laga ekta thakibo. Hoile bi etu department laga tu takhan para login kuribole ase, etu karne beneficiary khan tu hoile etu beneficiary choose kuribo, ena kurina yate beneficiary laga Aadhaar number tu fill kuribo. Etu piche te niche te captcha code tu same to same fill kuribo, ena kurina login with OTP ke click kuri dibo. Etu login with OTP ke click kuri dise koile tu OTP send successfully koina interface ena dekhai dibo, aro simply etu OK ke click kuri dibo. OK ke click kuri dia piche te apni laga phone te already etu Aadhaar laga OTP tu ahi kena thakibo. Etu tu apni copy kuri lobo next te fill kuribo karne. Etia moi copy kuri loi ase. Age te dekhai dia etu OTP tu hoile copy kuri loi kena yate box tu soita ase. Yate soita box te etu OTP tu fill kuribo. Ena kurina verified button ke click kuri dibo. Etu verified OTP ke click kuri dise koile tu OTP verified successfully koina eneka interface dikhai dibo, aro yate bi OK ke click kuri dibo. Yate tu hoile tu create MPIN koina eneka interface dikhai dibo. Niche te duita option ase, create MPIN koina ekta ase aro skip koina ekta ase. Apuni MPIN banabo koile bi pare, tate create MPIN ke click kurina banabo pare. Aro MPIN nabanai thakibo koile tu skip ke click kuri dibo. Moi etia MPIN nabanai thakibo, etu karne skip ke click kuri ase. Etu skip ke click kuri dise koile next page tu ena khulibo. Yate tu hoile tinta option ami khan dikhibo pari ase. While using the app koina ekta ase, aro only this time koina ase, aro niche te don't allowed koina tinta option tu ami khan dikhibo pari ase. Hoile bi etia karne ami use kuribole ase, etu karne only this time etu option ke click kuri ase. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile detail apuni laga ration card tu dekhai dibo, aro niche te charta option tu ami khan dikhibo pari ase. Yate tu hoile manage family details koina ase, aro yate total members tu hoile atta ami khan dikhibo pari ase. Etu manage family details ke click kuri dibo, etu KYC tu verified hoise na nai koina. Etu karne moi etia manage family details etu ke click kuri ase. Next interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile name ase, Aadhaar KYC, etu KYC verified koina ase, green para dikhi na ase. Aro niche te mobile number ase, aro member ID ase, Aadhaar number ase. Etia yate family tu apni khan ke example karne show kuri dia ase, sob tu ami dikhai dia nai. Hoile bi yate apni khan ke example karne ekta duita members tu apni khan ke dikhai dia ase. Green para dikhi na thaka KYC verified ena paise koile tu eku diktar nai, aro kunba tu not verified koina pabo red para, etu tu hoile apni khan verified noha laga ase, aro sob tu apni laga family members tu green para KYC verified koina paise koile tu eku diktar nohobo, aro not verified koina red para dise koile tu apni khan Fair Price Shop te jai kena etu e-POS nohole m-POS etu takhan laga kiba thakibo, authenticate kuribole laga biometric etu laga machine thakibo, tate apni khan jai kena Fair Price Shop te apni khan biometric kuribi, tate authenticate kura nai koile tu aro etu apni laga ration card para bi remove kuribo pare aro delete bi kuri dibo pare. Etu karne para tak tu hoile apni khan Fair Price Shop te jai kena etu authenticate kuri lobi apni laga fingerprint, etu biometric tu. Kile koile etu e-KYC kura nai koile tu next day apni chawal bi napabo pare aro tate remove bi kuribole chance ase. Kile koile Aadhaar based KYC etu sob tu important hoi jai ase, aro Aadhaar link nai koile tu ration card hoile bi ki ki hoile bi etia tu Aadhaar based lagai sob tu kam kore. Etu karne nokora khan tu hoile nijor laga Fair Price Shop te nohole office te jai kena apni khan etu e-KYC tu kuri lobi. Aro Already kuri dia khan toh etia toh eku mondong nai. Etu karne e-KYC toh kurise na nai koina online te kina check kuribo, etu la video banai dibi koa para kunba beneficiary khan hota baji kuri thaka karne banai dia laga ase. Etu karne apni khan nichu laga family members khan toh hoile e-KYC toh verified hoise na nai koina online te kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai dia ase. Olop toh idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani. For more updates sai thakibi Tanakate.